Аз хьабелгалдаьккхар-кх, цига дийша ба аьнна вац аьнна, сага ший хьаькъалцара хӀама да-кх из. Цхьа тамашийна хӀама да-кх из. Саг дийша вале, веце, дӀанийслуш хилар цу юкъе. ХӀанз фу дар цу хьакъехьа, мехкдас деш дола къамаьл? Дала Къуръан чу пайхамарга йоах: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Пайхамар, дий хьона, аз хьо, хьа уммата а, укх Даьла лаьтта тӀа мел долча адама къахетама мара вахийтавац аз хьо, йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта къахетам бахьаш хьавенав из пайхамар массанена а цо хьаденача динца. ТӀаккха из къахетам цига иштта Дала Къуръан чу хьоахабаь ба из къахетам. Из къахетам тахан моллагӀа болча, мугӀарагӀа болча Ӏаьржача наха царгара го безаш бац из, иштта тӀалатташ болча нахагара го безаш ба из къахетам. ТӀаккха вай укх чу дийшача наха доаладар дукха, дий хьона, из маӀан хьахьокхаш дола дешаш, пайхамара хьадисаш доаладар, Къуръан аяташ доаладар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шо хӀаравар Ӏу ва шо, шо Ӏунал де тӀаоттадаьча хӀамах, дий хьона, хӀаравар хоаттаме ва шо, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу юкъе, дий хьона, пайхамара хьадис ма дий из, цул совгӀа, дий хьона, къамашта юкъе, вай къаман юкъе, дий хьона, воккхагӀвар воккха волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш хьадоагӀаш да-кх. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «Са умматах вац воккхагӀчун сий деш воацар, зӀамагӀчох къахеташ воацар», аьнна, да-кх. ТӀаккха Ӏарбий кица да, «أمير القوم خادمهم» яхаш Ӏарбий кица да, массанена хеза хургда из, наха, дий хьона, хьалха латташ вар цу нахага хьожаш вар ва яхаш. ТӀаккха, дий хьона, хьалха ваьнна латташ вола саг, дий хьона, цу нахага хьожаш хила веза. Из дукха хиннай аьлча, тахан моллагӀа бола Ӏаьржа нах, оал-кх вай царех, дий хьона, мугӀара бола нах ба-кх уж, уж нах, дий хьона, дешанза хила тарлу, цхьацца тайп-тайпара баш-баш оамалаш йолаш хила тарлу, царгара, дий хьона, гӀалат дала тарлу. МоллагӀа, дий хьона, цу тайпа хатар дала нийслу царгара. ТӀаккха цудухьа, дий хьона, из тӀаоттадаь латташ вола саг, Ӏаьдала болхло вале, моллагӀа вале, цар бокъо, дий хьона, дукха лорае еза. Дукха лорае еза цар, дукхагӀа, дий хьона, из моттиг теркал еш хила беза. ТӀаккха тахан из нийсденна дола хаттар, дий хьона, хатар, ирча хатар да из чӀоагӀа. Вай къаман, дий хьона, юкъе эшаш хӀама дацар из, цхьаккха дича. ТӀаккха тахан пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший къахетам бахьаш Дала хьавайта вола пайхамара, адам Дала кхелла дола адам, ха а теха, ший ха яьлча, дӀакхалхаргдолаш, цу адамий, дий хьона, Ӏоажал йолаш кхелла да адам. ТӀаккха из Ӏоажал хьаена, из Ӏоажалах, дий хьона, из дӀакхалхалца Дала тӀехьа тӀадахка декхараш долаш да адам. Дала Къуръан чу йоах: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аз кхелла дола адам а, жин а сайна гӀулакх де мара кхелла дац аз. ТӀаккха цу Дала кхелла долаш дола из адам, дий хьона, АллахӀа шийна гӀулакх де кхеллад из, шийна гӀулакх мишта де деза пайхамарга гӀолла дани, дий хьона, Дала хьахайтад. ТӀаккха из цу адама тӀадилла долаш дола из декхар, Ӏибадат дар да-кх из. Из де адам дийна хила деза. Адам дийна хила деза, из гӀулакх, дий хьона, Дала ӀотӀадахка дола парзаш кхоачашде адам веннача сага, дий хьона, де лургдац из хӀама. Цудухьа, дий хьона, адамо шийна из енна йоацаш йола бокъо использовать даь, дий хьона, сага са ший карагӀа, дий хьона, далийта мегаргдац. Из хӀама де, из белгалде ловргдар сона. ТӀаккха тахан укх чу багӀача дийшача наха из хӀама, из мо дола, дий хьона, нийсденна дола хатар, мел из шога да шарӀан гарга, наха гарга а, хӀама аьнна де, тӀаккха паччахьас а дийцача къамаьлах а, из цу гӀулакха, из гӀулакхаш теркалдеш болга а, тӀалатташ дола Ӏаьдал вайна хьагуш да. ТӀаккха иштта из хӀама ала ловргдар сона цох. Даьла раьза хилва, баркал. Даьла раьза хилва хьона. Ахьмад, хӀанз лоацца со йистхилча баха хетар сона, вай тахан беш бола балхах лаьца хӀанз цу хьакъехьа. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла духьал да вӀашагӀкхетар.